Rydym i gyd yn wahanol, ac mae hynny'n wych. Mae rhai gwahaniaethau yn hawdd eu gweld, taldra, gwallt, lliw llygaid ac yn y blaen. Nid yw'n bosib gweld gwahaniaethau eraill, ein hoff fwydydd, ein hofnau neu ddoniau arbennig. Mae'n ddiddorol, mae'r ffordd rydym i'n gweld y byd hefyd yn wahanol. Er enghraifft, beth ydych chi'n ei weld yn y darlun hwn? Mae'r rhan fwyaf yn gweld hwyaden, ond efallai rai ohonoch chi weld cwningen. Pa bynnag un welwch chi, rydych chi'n iawn. Llun twyll llodrus yw hwn, er mwyn dangos bod ymennydd pawb yn gweithio'n wahanol. Yr ymennydd yw cyfrifiadur ein corff, mae'n gweithio'n wahanol i ni gyd, ac mae'n reoli sut rydych chi'n dysgu. Dyna pam rydym ni gyd yn dda yn gwneud gwahanol bethau. Sut rydych chi'n teimlo? Dyna pam rydym ni gyd yn teimlo emosiynau gwahanol, a sut rydym ni'n cyfathrebu. Weithiau, mae'r ymennydd wedi ei gysylltu mewn ffordd arbennig sy'n effeithio yn synhwyrau, a sut rydym ni'n darllen a deall sefyllfaoedd a rhyngweithio. Enw hyn yw awtistiaeth. Mae gan nifer fawr o bobl awtistiaeth, felly mae'n debygol eich bod yn adnabod rhywun awtistaidd yn barod, ac am y rheswm hwn, mae'n ddefnyddiol gwybod ychydig am awtistiaeth. Mae'r gwifrau arbennig mewn ymennydd awtistaidd weithiau yn gallu gwneud person yn dda mewn tasgau rydyn ni'n ei gweld yn anodd, fel mathemateg, arlunio neu gerddoriaeth. Gall hefyd achosi'r gwrthwyneb ac mae'r gweithgareddau rydyn ni'n ei gweld yn hawdd yn anodd iawn iddyn nhw, fel gwneud ffrindiau. Mae'r synhwyrau yn anfon gwybodaeth i'r ymennydd drwy'r amser, a mae'n amgylchedd a phobl eraill. Er hyn, pan nad yw ymennydd a synhwyrau person yn cyfathrebu'n effeithiol, gall gyrlwytho a chymysgu'r ymennydd sy'n effeithio sut y maint yn gweld y byd. Dychmygwch eich hun yn cerdded lawr y stryd. Dyma sut allai ymennydd awtistaidd brofi'r un daith. Brawychus, nag yw e. Yn ddigon trist, mewn sawl achos ni all berson ddweud yn uchel sut y maint yn teimlo. Felly er bod anrhefn yn ei pennau, mae pob dim i weld yn iawn ar y tu fas, yn methu gofyn am gymorth. Rydym i gyd yn datblygu ymddygiad sy'n helpu dyweli mewn sefyllfaoedd anghyfforddus, efallai ein bod yn edrych i ffwrdd, cyfleidiau ein hunain, cnoi'n y wynedd, methu sydd yn llonydd, cnoi'n gwyfysau ac yn y blaen. Yn debyg i hyn, mae pobl awtistaidd yn datblygu ymddygiad sy'n ei helpu ymdopi gyda'r cyfnodau dwys hyn. Gall y gweithredoedd edrych yn anarferol. Ond dyma sut y maen nhw'n teimlo'n cyfforddus. Pan mae'n digwydd, mae'n meddwl ei bod yn cael amser caled. Y peth caredig i'w wneud yw peidio gwneud pethau waith iddynt trwy fod yn grac, ei anwybyddu neu dynnu eu coes. Cofiwch, os nad yw PlayStation yn medru darllen gêm Xbox, nid yw o reidrwydd wedi torri. Mae angen ffrindiau ar bobl awtistaidd sy'n fodlon treulio amser yn dod i'w hydnabod. Gyda chyfathrebu da a digon o ymynedd, fe fydda'r sefyllfa yn well i bawb. Nid yw pobl ag awtistiaeth yn sâl na wedi torri, maent yn gweld y byd trwy lygaid unigryw. A chyda cymorth gan eu ffrindiau, efallai y gallan rannu yr hyn y maent yn ei weld gyda ni. Gall awtistiaeth wneud pethau anhygoel ddigwydd.